Neden durdun? Sana düğün hediyesi alacağız ya. Ama alyansın var. Serkan da dün yüzük almıştı. Olmaz Alize. Ablamla babam konuşmuşlar. Sana hediye almak istiyorlar. Ama şimdi... Aması maması yok. Hadi gelincik. Hadi gelincik. Ya hadi marş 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 marş. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş bulduk. Küçük hanım gelinimiz olur da ona bir düğün hediyesi bakmaya geldik. Öyle mi? Allah mesut etsin. Amin. Eyvallah. Şu burmalara bir baksana Hanize. Börülceciğim onlar pek benlik değil sanki. Tamam. Kaburga? Kaburga mı? Tamam anladık. Senin öyle gelenekçi bir ziynet zevkin yokmuş. O zaman sen kendin seç. Evet. Tamam. Şuna bir bakabilir miyim? Şu mu? Hı hı. Tabii. Buyurun. Annemde de vardı bunun çok benzeri. Evet. Ben bunu çok sevdim. Size de uygunsa bunu almak istiyorum. Hayır olmaz öyle şey. Neden? Olmaz çünkü öyle tek başına olmaz. Ha. Beyefendi ya bunun böyle kolyesi, küpesi yok mu seti? Var. Hemen getiriyorum. Yani demem o ki Cengiz'im.